Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 18, a neu 35 pan 43 ciang. Jeriko khuapi ah Jesu a tunkuan ciangin mittaw khat in khutdawh ngenin lam gei-ah a na tu hi. Tua mittawpa in mihonpi lampai a zak ciangin, "Bang thu piang ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Nazareth mi Jesu hong pai hi," ci-in a gen uh hi. Tua ciangin amah in, "David Tapa Jesu aw, kei hong hehpih in," ci-in a kiko hi. A mai-a pai mite in tuapa a daih nadingin nakpitakin thu a piak uh hangin, "David Tapa aw, kei hong hehpih in," ci-in nakpi-in a kiko semsem hi. Jesu in zong khawl a, ama kiangah tuapa a paipih nadingun thu a pia hi. Mittawpa a kiang a tun ciangin Jesu in, "Bang hong hihsak ding deih na hi hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Topa aw, khua ka mu kik nuam hi," ci-in a dawng hi. Jesu in ama kiangah, "Khua mu ta in, na upna in nang hong honkhia zo hi," a ci hi. Amah in thakhatin khua mu pah a, Pasian phatin Jesu nung a zui hi. Mi khempeuh in hih thu a muh uh ciangin Pasian a phat uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.